Bon, salut la famille jiaby. Koragna ty fa tsy ataotsika misy blabla ty. Fa sérieux tena sérieux. Koragna sérieux tena sérieux ty. Tsisy blabla. Salut avako jiaby. Salut namagna jiaby. Karakory anareo? Ça va? Bon. Zanaka Diego ty Gadamiby. Rappel révolution. Bon mes amis, alefatsika koragna fa rombotro za io. Rombotro za io. Rombotro mare. Tegna rombotro za hitanareo io. Ty andeha napaka bie mihitsy za io. Diego direct. Fa to tafiditra amin'ny tanàna anakaraha ty. Rombotro za. Tegna rombotro. Za mandefa afitra mitsika vahoaka malagasy. Fotoagna zio. Fotoagna zio. Fotoagna zio lera atsika mitakizotsika. Kazavariagna. Kazavariagna mitsikera. Kazavariagna mizaha canapé. Fa fotoagna zio. Maro etsika natao. Maro etsika natao tsika. Fa mbala tsisy olo, mbala tsisy fahatolo. Fa etsika vitavita ho azy. Fa raiky ty, nagnadisoanao fahignan'olo. Ko fa etsika nagnadisoanao fahignan'olo zegny, nandatsika lion'olo, zanakanay, dika zay fa tsy etsikin-jaza. Ta vidéo nakataloha za mbala nisy sentimanta amin'ny président. Za mbala nivolagna fa président anao tsy adosonay. Fa vidéo raiky ty, tsisy sentiment aminao président. Tsisy sentiment aminao zay zanaka Diego. Miela malaky anao, amboara valizinao. Amboara valizinao. Ramasse vola tokony ramassenao Madagasikara. Firombotronao jiaby andesa miaraka aminao. Mbalanao tsy tara. Mbalanao tsy tara. Fa raha ty ratsy aminao. Ratsy aminao raha ty. Maro raha nandalo ta Madagasikara tao. Maro grève nandalo tao. Fa raiky ty ratsy tegna ratsy. Tegna ratsy ampitondra raiky. Tsy hainao marigny zanaka Diego. Tsy hainao. Isan'andro anao avy mitondra artiste. Blabla anao ndraiky artiste anao ry. Amoritsy ary. Mitondra artiste 10 anao avy ary. Zay mikikakika. Ouais, président. Tianenao nitiavinenao. Nitiavinenao président Rajoelina. Andro nirina radio. Nitiavinenao no avy Diego ry anao karaha roi. Resinenao. Kapokapoanay raha jiaby vilagny jiaby raha jiaby. Cortezinao. Afitiavanenao. Niananao nivadika aminay. Niananao nivadika aminay andro nirina Rajoely. Nivadianao zay zanaka Diego. Nivadinao. Trahison la mort. Coup de poignard dans le dos. Nataonao zay zanaka Diego. Nivadianao 100%. Nifitiavanay anao ela jiaby igny. Ambaranay tia zay anao igny. Kanefa anao igny
fielavelan-tsiny anao tsy tia zay amboara valizinao zo raha masay vola tokony alainao jiaby melao anao Madagasikara melao andesa frombotronao jiaby miaraka aminao frombotronao jiaby volamba orange jiaby tsy frombotra raikaraiky maro frombotronao jiaby ndesa miaraka aminao melao nareo mibonao sao namon'olo anao namon'olo dimy maty viava roe Diego tsika mikoragna zio dimy maty tsy hainao mariny Diego président Andry Nirina Rajoelina anao ndraiky maraka histoire tsara anao maraka histoire any Diego anao ndraiky zegny regninao ndraiky lazany 1991 Zafalbert Hervelogno ndraiky Fidéré regninao ndraiky lazany 1991 91 92 Hervelogno togno araiky Diego miady fo zay tsy miady karanonareo miady 3 jours togno araiky zay miady regninao ndraiky lazan'igny anao tsy maraka histoire ga anao nandeha l'école tsy nianatra zegny 91 92 regninao igny Fidéré Hervelogno regninao igny regninao koa tamy 2002 Koutity leaderanay Koutity colonel Koutity hainao Koutity colonel Koutity Kambana leaderanay 2002 ni protège Diego firy mois zay tsisy raha mihetsiky Diego Koutity ni protège regninao ady be igny ela zigny Koutity igny boko izy raha vognanareo zanaka Diego igny regninao koa ta 1963 bala zanaka Diego Mojajon Sibongi hainao Sibongi zanaka Diego mety zanakan'olo boka tsy haiko toliara izy fa formation Diego tao izy tombota Diego Sibongi hainao Diego baba Diego tsy mety tsokoriana ireo tia olo fa koa fa nivadiky biby amboara valizinao président amboara valizinao fa Diego koa mbala Madagasikara ao Diego farana vozoan'olo jiaby tsisy olo tsy mavozo Diego io koa mbala province Madagasikara Natananarivo Mangororo Diego fato Diego mahery andra marina mahery andra olo farany mahery andra Madagasikara olo boka Diego koa mbala grève fo zay chefony ni raha nataony Diego tsy napiafitra anareo zay ataony izy forosy tsy anareo era Madagasikara niala amboetry forosy fanjakana jiaby boka Antananarivo nandeha korotana nandeha atao nandeha nandravagna forosy tsy ravagna bala forosy fa nareo fa foka azao Koutito tsy ravagna nareo 2002 91 Hervelogno ndraiky Fidéré tsy ravagna nareo niany nareo nandeha namono zay
mitsokoroky bibandavoka anareo, mitsokoroky bibandavoka, mitsokoroky bibandavoka. Raha amboariko anao président, amboara valizinao, amboara valizinao, mandiananao mbola tsy raha matriky zao, mandiana moramora fa zay tsy pody afara. Boko anareo firomotro nazy jiaby, nisolelaka taminazy jiaby, nisolelaka hitanareo zao io raha ataony io, surtout anareo Diego zegny, anareo namako jiaby mpanakalo nisolelaka zao artiste zao olo miposenareo, olo miposenareo zahavanareo io, olo nataonareo fidio rajoela, izy mamono zanakany a Diego io. Misy artiste baka Diego nandeha niposy izy, fidio rajoelinao izy io, io rajoela nandeha namono zay, mandeha mamono zay, zandy zeny, misy avenira, mitaky zo, fototro, andeha tifirinao, rajoela fidinareo, ataonareo publicité propagande, izy io mandeha mamono zanakany Diego. Aianareo zao artiste jiaby io, tsy malahelo anareo zao io, tsy haiko tanora be matimaty fatany, rajoela tsy tetra vila anazy agny, anareo firomotro ny rajoela jiaby, firomotra traître, mamadiky tanindrazana, bomboclate, motherfuck, fucking jay, piaiky, flingue fa magnavana io, ta amin'ny vitinareo tsy hainako voniagna, tifitifiny vitinareo jiaby. Fishy marigny, raha lanay maty zao io, maty amy raha tsy dikany, olo milatra amy lalabe nde voniagna, tsy haiko tanora re mandreny ndraiky babany agny zao nandeha nampianatra izy, magnefa écolazina jiaby, magnefa dépense jiaby, izy tamiko maregny telefony zanany maty, karakory ko amy placenao, président io président aminareo, président mamono olo, maro président teo Ratsirika, teo Zafalbert, teo Ravalmanina, fa tsara namono zanakany Diego, tsara namono zanakany Diego. Rajona mampiano koa teo, tsara namono zanakany Diego. Ratsirika teo, tsara namono zanakany Diego. Ravalmanina teo, tsara namono zanakany Diego. Rajoela io, nirina rajoela io nantony namono zanakany Diego. Olo fidinareo io, olo nitiavinay, mivadika aminay. Mamono tsaiko mbala tanora ho any misy avenir anazy, ho any tandrazana, ho any firenena, tifitifiry. Tsaiko tsy mitondra arma, tagnampolo. Tsy vita mora io tsy vita mora. Anareo tsy mahay laza Diego boka. Tsy anareo. Ko anareo mahay tantara 91, 92, Hervelogno ndraiky Confédéré. Anareo koa tam 2002 Koutity. Ko anareo histoire zay anareo fa Diego mahery andra mari. Diego farany province mahery andra. Comme la Madagascar ao. Olo baka Diego olo farany mahery andra eto Madagascar. Fa rotsy magnaboaboaka karaha io findreo koa fa avy. Sarotiny. Tsy mahay vita. Tao araiky. Io tsy vita mora. Boko anareo merina jiaby Diego direct fa namboara valizinareo miala ao. Anareo merina jiaby ao. Miala tsigny maro merina namako.
miela direct amboara valizinareo Diego fa rô zio fa tsy fidy amboara anareo merina nama koa avava koa olo raiky fa tsika boka merina zan fa za fa mampamagna anareo prévenir anareo bourgeois jiaby Diego anareo bourgeois jiaby Diego amboara valizinareo anareo miala ao mais là fa danger anareo alerte danger fa to zay koa fa rombo to zay fa tsy fidy olo ano fanjakana boka io fanjakana miaramila police jiaby attention nareo fagnaty zoa misy avanay miasa amy maramila ao misy avanay amy police ao ivadiky aminareo sambanareo tsy hainareo boka Diego mitambatra zay ao ko fagnano izy olo chefinareo ivadiky aminareo anareo maro police boka Tananarivo avy gendarme boka Tananarivo maramila boka Tananarivo anareo avy ao tsy hainareo fa amy maramila ao misy olo boka Diego mbo hitanareo tsy ela fa izy miboaka mazanaka Diego izy ivadiky aminareo hitanareo tsy ela fa nareo bourgeois jiaby Diego amboara valizinareo malaky après vidéo nakaty anareo mialao mela azafady fa za tsy tiako regny raha ratsy bourgeois jiaby Diego io Diego mahery andra province farany mahery andra Madagasikara Diego Tananarivo mavozy Diego mary fa to zay koa fa magnano zo net tsy mahay vita azovy tsy mavozy Diego io azovy zay nanginy to tsy tianareo calme zay tarigny calme anareo tsisy nino tsisy négociation tsisy nino tsisy koragna fa tonga de tifitry bombo clado marigny tadra marigny anareo tadra za magnamboaranao premier ministre Christian Tien premier ministre ni Madagasikara anao mahay karakory Diego zegny anao karakory zanaka Diego nambelanao maramila anao nandeha tifitry zanaka Diego kanefa anao olo boka a Diego tsy protégenao feky raha lahatsika atao namianao bec police gendarme ty fira premier ministre ngavignanao ela place io fa raha anao marigny tsy mahay histoire amy Diego premier ministre Diego io olo adala olo anao premier ministre anao boka Diego anao lehibe ny police ndraiky gendarme maramila farina agnabo amy gouvernement farina antampony beko jiaby amindreo io boka aminao sakinao mandeha mibeko maramila police ouvre-feu ty fira tsy anao tsy mivolagna tsy vitanao mivolagna amindreo kaza misy mitifitry au moins limousine nataonareo taminay tsy haiko tsy manatsigny zandry tanora miajo firenena boka fara nandeha ty firinareo tegna premier ministre anao koa donc amboara koa valizinao amboara valizinao marigny amboara valizinao
zay Diego ny protège anao, zay protège anao, zay pousse anao, fataonao boka amin'ny agny tiavinay anao, nataony amin'ny kera faux madio, niaraka ndraiky présidentanao io, tiavinay madio, anareo magnano zay raha tia ataonareo Diego. Meranay fa nabognonareo volovolo meranay, zay tsy nihetsiky. Raha nataonareo meranay atao, zay tsy nihetsiky. Amin'ny fitiavanay anareo. Anao premier ministre anao tiavinay, zay protège anao, zay raha mandalo, zay Diego tsy maintsy protège anao, firy sasan'olo ataonao aminao. Diego miady anao amin'ny réseaux sociaux tany jiaby, protège anao fotony anao boka aminay agny. Niany zanakan Diego voatifitra, anao lehibe ny gouvernement. Tahianao, iza nagnamia beko, iza nagnamia beko tifitra ny zanaka Diego. Ambara, iza nagnamia beko, filoprenena sa premier ministre. Premier ministre mazava ho azy, fotony anao chef ny gouvernement, anao chef ny ministre ny ministre intérieur, ministre ny police, secrétaire général et gendarmerie, et ministre défense. Azov chef ny ministre défense, premier ministre. Azov chef ny ministre intérieur, premier ministre. Azov chef ny secrétaire général ny gendarmerie, premier ministre. Tika zay anao nagnamia beko, mazava tsara. Kanefa anao boka aminay ao, anao zay andeha namono zanakan Diego. Boara valizinao, boara valizinao koa, boara valizinao. Anao olo ny tiavigny, be fitiava Diego anareo io, anareo orange io, ndraiky zay fa matina sasa fitiavany anareo, matina sasa zay, olo jiaby magnasa zay, anareo mangorora fitondragna, anareo tareka fitondragna io, fitondragna io rabe. Diego sasay an'olo fitiavagna anareo, iniany nareo nagnano nivadika aminay, direct zay nivonianareo. Tsisy nataonareo karaha reo sasa fa zay direct vonianareo. 5 personnes tuées par balle, force de l'ordre. 5 personnes, une fille ou 2 filles. Quatre garçons, je ne sais pas si garçons. C'est dangereux. Franchement, je suis dégoûté, mon président. Dégoûté ça. Zan pour ça notre. Zan pour ça notre président. Pour ce qu'on notre. Il te connaît tiangandra. Tiangara Miss Vision à Madagascar io. Kanefa zay ni boka les vrais visages non criminels. Les vrais visages non is na boka noi. Tsy magnano négociation no, tsy mikoragna fa tonga de tifitry. Tsy mikoragna. Les vrais visages non is na boka noi. Mahita nareo. Tsikory biby andavaka, namono biby tsy nahafaty, vadieliny trambonay. Raha mbaroko atsika jiaby, vahoaka malagasy. Fotoagna zao mitsangana atsika. Taloha atsika nagnano délestage, niady délestage, niady nino. Fa zao efa atsika tsy mila délestage fa orange jiaby abongotsika. Abongotsika orange jiaby. Mitsangana atsika vahoaka ny Diego jiaby.
tsy migadra zao sabe zao tsy migadra n'a pas fermé non amboaro biafaka raha fa zao tsy migadra voilà atsika vahoaka malagasy jiaby fotoagna teo fotoagna zao atsika vahoaka Diego mitsangana atsika stand up mitsangana atsika kazambelanareo mpianatra université fo mandeha miady zo ao fa raha jiaby mandalo miimpact amitsika jiaby tokantrano araikaraiky délestage io tsy université fo tokantramotsika araikaraiky Diego ao miimpact am problème donc zegny atsika jiaby mila mitsanga anareo mpagnano politika Diego jiaby mpagnano politique jiaby mitsangana aia anareo Kasambela surtout misy zanaka atsika maty karakarainareo faty io faty zaza io koa zo mipetraka asa ve maro je sais pas sambao karakarainareo jusque izy avy amin'ny am'razaganazy agny am're mandreny anareo mpagnano politique Diego karakarainareo fatiny olo 10 maty io 5 personnes tuées par balle fa tsika tsy podafara mitsangana atsika jiaby zanakany Diego mitsangana atsika topiny grève atsika mampianatra olo magnano zo fa ro jiaby mangalataka aizanareo izy fa zovy marigny zay anareo ndeha mon'olo tsy mahay mikoragna amin'olo mampiasa hery raha tokony vitavita mora koragna io délestage tsy voafanareo nareo tokony miala fa tsy tokony mandeha mamonomon'olo na nareo tokony mikoragna na nareo tsy mikoragna tonga de flinguenareo olo jiaby deuxième partie koragna resaka état fédéral restez connecté vidéo deuxième partie atsika mikoragna Diego état fédéral